Alô? Você que disse? Ясно, кой той? Евгена Нена из Чурковицы, что работаешь? А докле ти на тебе мой брой? А? Па дала је другарица ми на другара ми, те другар ми је на мене ми је проследија, за што? Па зато што мој број не је курва да га сви имам, кажи што хоћеш. Па зашто сам тела да те питам, кад ћи пијемо кафу, имам нешто да ти испричам што чула сам ја за тебе, сва што су ми испричали. А, не, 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 ја за тебе чула сам нешто што ично ми се свиђа, да ти кажем. Што си ти чула за мене? Чула сам да ти волиш да крадеш и да те тебе мајка остављала кад си била малечка, а ја да се пазим да на мене ти ни звучеш новчаник или мобилни из ташњу, ја тој не могу, тако да од кафу с тебе нема ништа. Ma nemoj mori, pa ja za majku ti i za tatka ti sam čula svašta, ja tatku ti je pijen dura mori. On ne se trezni, tepa i majku ti i tebe. Tatku mi tepa i mene i majku mi, hoćeš i ja da te tebe tepam kad te sretnem? Hoćeš ja te tepam, da mi ti vidiš kad te sretnem glavu i da ti skršti mori pušikurke jedna. Koje mori pušikurka? Pa ti ne vidiš mi nikako kad si pušikurka, mrs mori djubre jedno. Ja tela sam da ti ispriča sve, pričali sam za tebe po školu. Ne si kako na mene kuri voli što sam na mene pričali po školu, da ti skršim glavu, evi ti vidiš obećanti. Skrši mori tam, će ti skršim, evi ti vidiš, evi ti vidiš. Ponavlja kuso, ponavlja kuso, ponavlja kuso, viši dimaš svinjsku glavu mori. E pa ti svinjsku glavu ima sam dano da će svete, mori imate pa ta sirba, evi ti se zalešim za zemlju, sa živeći ima ti čak. Evi ti vidiš, upravo tu i svinjsku glavu. Ja ću ti pokažem na tebe. Jebi se mori, jebi se mori. Kad ti materina selska.